Bonjour, c'est Bafé Gomis. Merhaba, ben Bafé Gomis. Bugün U12 takımıyla beraber röportaj yapmaya geldim ve bu röportajda kendi yaşadığım deneyimleri size aktarmak ve size yol göstermek için burada soru ve cevaplarınızı yanıtlayacağım. Benim adım Efe Akman, 12'de oynuyorum. Orta sahayım. Profesyonel kariyerinizde ilk golünüzü attığınızda ne hissettiniz? Tout d'abord, enchanté. Öncelikle memnun oldum. İlk buraya geldiğim için çok memnun oldum. Galatasaray'da oynamaktan bu kadar büyük bir tarihi olan ve bu kadar güçlü bir takıma geldiğim için çok memnun oldum. Tabii ki farklı takımlarda goller attım ama buradaki attığım gol bambaşkaydı. Çok heyecanlandırdı beni ve burada oynamaktan çok memnunum. Ici à Galatasaray, çıktı. Solda boşluk. Gomis'in koşu yoluna. Açı daraldı. Sol ayak döndü. Gomis bıraktı. Vurdu ve gol! Gomis 37. dakika 3-1. Üst üste goller Galatasaray'dan. Bafé, Bafé, Bafé Timbi Gomis. Bafé, Bafé, Bafé Timbi Gomis. Bafé, Bafé, Bafé Timbi Gomis. Bafé Timbi Gomis. Adım Mustafa Berke Çelik. U12 takımında sol açık mevkisinde oynuyorum. Aslan sevincinin sizin için önemi nedir? understand, çok işlengeç. J'ai toujours, quand j'ai marqué, j'ai toujours fait la panthère. Türkiye'ye gelmeden önce farklı kulüplerden teklif aldım. Ondan sonra bunlardan işte Fenerbahçe'de vardı, Beşiktaş'ta vardı, Galatasaray'da vardı. Ama beni yaptığım gol sevinci Panter sevincimle Galatasaray'la daha çok özdeşleşeceğim söylendiği için yaptığım görüşmeler sonucunda Galatasaray'ın bana en uygun kulüp olduğunu düşündüm. Aslan'la Panter'i aslında birleştirip ne kadar güzel bir ikili ortaya çıktığını gördüm diyor. Que tu fais le Aslan devant nos supporters, c'est le club qui va plus correspondre avec ton image. Adım Mustafa Küçük. U12 takımında sağ bek oyuncusuyum. Sizin için 18 numaranın önemi nedir? Oui, j'ai toujours porté le numéro 18 depuis mes débuts à Saint-Étienne. 18 numaralı forma gençliğimden geliyor. Bunun nedeni de ben ilk futbola başladığım zaman benden büyük, 5 yaş büyük bir abim vardı Saint-Étienne'de oynayan. Onun 18 numaralı forması vardı. O takımdan ayrıldıktan sonra ben onun o 18 numaralı formasını alıp giydim. Bana şans getireceğini düşündüm. Onun için onun yolundan devam etmek için bu 18 numaralı formayı giydim. Galatasaray'a geldiğim zaman da Galatasaray'da bu forma Sinan'daydı. Sinan'dan ben bu formayı istedim ve kendisi de bana bu formayı verdi. Aynı şansın devam etmesini diliyorum. Aynı şekilde Galatasaray'da da bu forma altında 18 numarayla beraber goller atmayı istiyorum. J'espère qu'il va me porter chance ici encore et j'espère marquer beaucoup de buts et aider. Rodriguez bir anda vitesi arttırdı. Son çizgiye kadar indi. Çevirdi. Gomis! Gomis! Bafé Timbi Gomis! Mükemmel vuruyor topa. Ben İsmail Yahşi. U12 takımında santrafor oynuyorum. Oynadığı takımlardan en çok etkilendiği taraftarlar. Un peu tous, mais en Turquie il y a plus de passion. Farklı yerlerde oynama şansı buldum ve farklı taraftarları görme şansı da elde ettim ama beni en çok etkileyen Türk taraftarıdır diyor.
Bunun sebebi de aile olarak bu tarihteki bizim futbolla olan ilişkimizi gösteriyor. Dolayısıyla Türk taraftarları benim için en ateşli, en coşkulu taraftar. Bugüne kadar hiç oynamadım ama şu anda oynadığım andan itibaren bu ne kadar önemli olduğunu gördüm. Impressionné, c'est le public turc. J'ai toujours joué, j'ai jamais joué contre. Ben Arda İhsaloğlu. Sağ açık, mevkim sağ açık. Gücünüzü neye borçlusunuz? D'être venu ici, les voir avec leur éducateur. Şimdi öncelikli olarak ben de sizlerin arasından geldim. Yani ben de sizler gibi öğrenci oldum. Saint-Étienne'de oynadığım zamanlarda ben de yatılı olarak orada kalıyordum ve orada işte futbolda antrenman yapıyorduk. Daha sonra maçlara çıkıyorduk. Kimi zaman maçlara çıkamıyordum. Saha kenarında kalıyordum veya hiç sahaya bile alınmıyordum. Bazı akşamlar ağladığım dahi oluyordu ama bunların hepsini aşmamın tek bir şeyi vardı. Bu da güçlü olmaktı. Oynamak istiyordum ve her gün bunun için çalıştım. Bunun için de eğitmenlerimi iyi bir şekilde dinledim. Onların koyduğu kuralları yerine getirdim. Düzenli olarak onların çalışmalarını takip ettim. Burada disiplin çok önemli. Disiplinli olarak siz çalışırsanız güçlü bir hale gelebilirsiniz. C'était dur, mais j'ai jamais renoncé, j'ai toujours travaillé et jour après jour j'ai progressé. Adım Ayaz Yükseloğlu. Galatasaray U12 takımında sağ açık oynuyorum. Galatasaray taraftarlarını nasıl buluyorsun? Nasıl bir heyecan katıyor? Fantastique, vraiment j'ai. Çok heyecanlandırıyorlar beni özellikle son maçta işte birçok kere offside'a düştüm. Ondan sonra kendimi oyuna dahil etmek için taraftarlar beni oraya doğru sürükledi. Hani böyle bir etkisi var. Oyuna seni daha çok adapte olmanı sağlıyor. Ve bundan dolayı da çok şanslı olduğunu belirtiyor. À me faire sortir du match, j'étais pas bien, j'ai été beaucoup de fois. Adım Berat Yılmaz. U12 takımda orta saha olarak oynuyorum. Küçükken hangi futbolcuyu idol alıyordunuz? J'en avais beaucoup, mais le plus important pour moi c'était. Tek bir tane sevdiğim futbolcu yoktu. İdol olarak aldığım tek bir futbolcu yoktu. Çeşitli oyunculardan çeşitli özelliklerini almayı tercih ediyordum. Türkiye'den de Galatasaray'da oynayan Şaban Nonda, ondan sonra Rigobert Song, onların özelliklerini kendime katmaya çalıştım. Ils sont trop petits pour connaître ces joueurs-là. Siz belki daha küçüksünüz bunları tanımak için ama eskiden onlar bayağı bir ünlü olan isimlerdi. Adım Eren, soyadım Paşahan. Galatasaray U12 takımında stoper mevkinde oynuyorum. Kariyeriniz boyunca en çok zorlandığın defans oyuncusu kimdir? Sergio Ramos. Sergio Ramos. Adım Kadir, soyadım Subaşı. Galatasaray U12 takımında sol bek oynuyorum. Sizce sizin futbolda en zorlandığınız şey nedir? C'est pas un métier facile. Parce que bon, on a. Şimdi futbolun zorluğu aslında futbolun kendisi başlangıcından itibaren zor. Yani sen normal çocuklar dışarıda gidip vakit geçirebilirken, oyun oynayabilirken, sinemaya gidebilirken sen oturup antrenman yapman gerekiyor ve bu sadece şu anda değil, ilerleyen hayatınızda da bu şekilde devam ediyor. İnsanlar dışarıda bir şeyler yaparken sen oturup bir sonraki profesyonelliğe geçtiğin zaman bir sonraki maçını düşünmek zorundasın. Antrenman yapmalısın o maç için. Maç bittikten sonra eve dönüp dinlenmen lazım. Ona göre yemek yemen lazım. Daha sonra tekrardan antrenmana çıkacaksın. Antrenmandan sonra yapman gerekiyor. Bir de masaja gitmen gerekiyor. Dolayısıyla bu tam zorluklarla geçen bir süreç. Yani bütün kazandığın parayı da ancak ve ancak futbolu bitirdikten sonra, emekli olduktan sonra ancak bir rahata erebiliyorsunuz. Ben sizin için buradayım diyor ve siz de ufaksınız ama beni bir star olarak görmeyin. Aynı formayı taşıyoruz. Galatasaray forması altında çalışıyoruz hepimiz. Top oynuyoruz ve ben size burada gerekirse ayda bir gelmek gerekiyorsa ayda bir olarak yanınıza geleyim.
Sizin gelişiminizi görelim, birlikte hareket edelim. Ve bana isterseniz dışarıda, ne zaman isterseniz gelip yanıma konuşabilirsiniz de. Çok fazla Türkçe bilmesem de sizinle anlaşmaya çalışacağım. Penser à faire des massages, faire des exercices, des étirements. Adım Yusuf, soyadım Akçiçek. Galatasaray'ın U12 takımında stoper mevkisinde oynuyorum. Kariyerinizde en iyi geçirdiğiniz sezonda hangi takımdaydınız? L'année dernière, Geçen sene Marsilya'da oynadığım sezon en iyi sezondu. 20'ye yakın gol attım. Ve bacağımdaki sakatlık olmasaydı eğer daha fazla atacağımı da düşünüyordum. Onun olduğunu düşünüyorum ve bu sene Galatasaray'da bunun da ötesine geçmek ve daha iyi bir sezon geçirmek için çalışacağım. Je vais tout faire pour dépasser ce record ici à Galatasaray. Adım İsa, soyadım Halide. 12 takımında orta sahada oynuyorum. Futbola nasıl başladınız? J'ai grandi à Toulon, dans le sud de la France, à côté de Marseille. Marsilya'nın yakınında Toulon'da ben büyüdüm, doğdum ve büyüdüm. Bizim mahallemiz çok iyi olan bir mahalle değildi. Hani hırsızlığın çok olduğu, imkanların olmadığı ve benim de oyun oynamak için tek alanım futboldu. Bir tek futbol oynarsam eğer iyi bir yere gelebilecektim ve benden 5 yaş büyük olan bir abim var. Abim beni tuttu ve futbola yönlendirdi ve başımda bekledi oynamam için. 13 yaşıma geldiğim zaman da Saint-Étienne beni fark etti, gördü ve oradan ben Saint-Étienne'e doğru geçiş yaptım. Adım Melis, soyadım Akyüz. Galatasaray U12 takımında kaleciyim. Kariyeriniz boyunca hangi ülkelere gittiniz? J'ai fait beaucoup de pays. Türkiye'ye tatil için gelmiştim ama oynamak için hiç gelmemiştim. Oynadığım takımlarda da aslında hemen hemen her yerde oynadım. Yani İspanya'da oynadım. Şampiyonlar Ligi'nde oynadığım için birçok ülke gördüm. Fransız milli takımında da oynadığım için yine birçok ülke gördüm ama bunların her birini saymak şu anda imkansız. O kadar çok ülke gezdim. Adım Yalın, soyadım Dilek. Galatasaray U12 takımının santrafor oyuncusuyum. Saint-Étienne ile Lyon, buradaki Galatasaray ve Fenerbahçe gibi Saint-Étienne'den Lyon'a gittiğinde taraftarların tepkisi neler oldu ve neler düşündü? Ils étaient pas contents et voulaient me tuer. Öncelikli olarak ikisi denk takımlar değil. Karşılaştırma yaptığın zaman Saint-Étienne ile Lyon arasında karşılaştırma yaptığın zaman bu Galatasaray ile Fenerbahçe'yi kıyaslayamazsın. Çünkü Lyon Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takım fakat Saint-Étienne Şampiyonlar Ligi'nde oynamayıp daha ligde oynayan bir takım. Dolayısıyla doğru bir karşılaştırma değil. Ben Saint-Étienne'den ayrıldım çünkü Saint-Étienne'in maddi sıkıntıları vardı. Bu maddi sıkıntıları gidermek için Lyon bana bir teklif yaptı ve ben bu teklifi kabul ettim. Saint-Étienne de bu imkandan yararlandı. Ben Şampiyonlar Ligi'nde oynama fırsatı buldum. Ama bir gün eğer burada tabii Galatasaray ve Fenerbahçe denk ama şunu size temin edelim ki Fenerbahçe'de oynamayacağım. Bu Saint-Étienne ile Lyon arasındaki ilişkiye dönmeyecek. Dans la formation, c'est d'avoir. Adım Arda, soyadım Özberk. Sol kanat oyuncusuyum. Galatasaray'da ilk golünüzü attığınızda neler hissettiniz? De la fierté parce que c'était dur de venir à Galatasaray parce que en çok hissettiğim şey gururdu. Çünkü Galatasaray'a gelmeden önce 2 aylık bir süreç geçti transferim gerçekleşmesine kadar. Bu 2 ay boyunca sürekli olarak görüşüldü. Hani bu süreçtin sonunda da geldiğim zaman bir forvet için önemli olan şey gol atmaktır. Ve ben bunun için kendi hedeflerimi koydum ve gol atmak beni çok gururlandı ilk maçımda. Et j'étais vraiment content de faire plaisir à beaucoup de personnes. Benim adım Oğuzcan, soyadım Konucu. Galatasaray U12 takımında forvetim. Türkiye'ye gelirken neler hissettiniz ve neler düşündünüz? Déjà que le peuple turc, tous les Turcs. Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye ile ilgili olumsuz bir hava vardı. Medyadan takip ettiğim kadarıyla Türkiye olumsuz olayların yaşandığı
bir ülkeydi. Fakat gelir gelmez gördüğüm şey insanların çok kibar, saygılı ve sevgi dolu olduklarıydı. Buradaki kulüpte çalışan insanlar da aynı şekilde bana ve aileme karşı bu sevgiyi ve kibarlığı gösterdi. Ve bunu gördükten sonra da aslında yurt dışında gösterilerinin doğru olmadığını gördüm. Ve bundan sonra da umuyorum uzun yıllar burada görev yapmaya, yaşamaya devam ederim. Je suis vraiment content. Je regrette vraiment pas ce choix. Adım Hamza, soyadım Baltacı. Galatasaray U12 takımında stoper oynuyorum. Profesyonel kariyerinizde çıktığınız ilk maçınızda neler hissettiniz? J'ai repensé à tous ces moments. İlk maçıma çıktığım zaman aslında sizlerin geçtiği, şu andaki geçtiği bu yolları gözümün önüne getirdim. Çünkü o profesyonelliğe çıkmak, o golleri atmak çok gurur verici bir şeydi. Hele ki bu yoldan geçip, sizlerin geçtiği bu yoldan geçip oraya ulaşmak çok keyifliydi. Bu ben sizin yanınıza gelme sebebim biraz da bunları anlatmak, hani size bir yol göstermek için. Hani her başlangıcın bir sonu da var aslında. O ilk profesyonelliğe adım attıktan sonra kısa bir süreliğine aslında siz o duyguyu yaşayacaksınız. Ondan sonra da o bitecek. Hani, ve yine de ben o ilk profesyonel olduğum zamanki anlarımı hatırlayacağım. Siz de o yollardan geçiyorsunuz ve o anı siz de unutmayacaksınız. Et ça a commencé un jour et puis ça va finir un jour. Adım Supigül. Galatasaray U12 takımında oynuyorum. Mevkim sağ açık. Galatasaray ilk resmi maçında neler hissettin? La première fois que j'ai joué avec Galatasaray, c'était en... İlk kez Galatasaray formasını İsveç'teki maçta giydim. Ve soyunma odasına ilk gittiğim zaman sarı kırmızı forma üzerimde görünce bir şaşırdım ilk başta. Ve biraz da zaman aldı onun hani benliğime oturması için, işte onu hissetmem için. Ama sonuçta güzel bir forma giyiyoruz. Galatasaray gibi büyük bir kulüpte top oynuyoruz. Dolayısıyla da o formayı giydikten sonra çok büyük bir heyecan, istek, oynama hırsı yakaladım. Adım Umut Çelik. U12 takımında kaleciyim. Neden Galatasaray'ı seçtin? Il y a eu un bon feeling déjà. Öncelikli olarak Galatasaray'a geldiğim zaman iyi bir hissiyatla geldim. İşte yöneticilerle konuştuğum zaman, diğer kulüplere baktığım zaman, yöneticilerle konuştuğum zaman onlar bana Fransızca konuşabiliyordu ve bu konuda anlaşmak önemliydi. Ve takıma baktığımız zaman 2 senelik bir aslında kötü sonuçların alındığı bir dönem geçirmişti ve bunun üzerine iyi bir takım kurma hayaliyle işte birçok futbolcu bir araya geldik. Ve bundan sonraki hedefimiz de aslında iyi şampiyonluklar ve kupalar elde edip Galatasaray'ın tarihine adımızı yazdırmak. De cette histoire, ce nouveau cycle. Donc on est arrivé avec plusieurs joueurs. Adım Volkan, soyadım Şentürk. Galatasaray U12 takımında oynuyorum. Mevkim sol kanat. Fransız milli takımında maça çıkarken neler hissettiniz? Beaucoup de fierté, beaucoup de fierté. Je suis franco-sénégalais. Benim için çok büyük bir gurur oldu. Ben aslında annem babam Senegal'den göçüp gelmişler Fransa'ya ve ben de yarı Senegal, yarı Fransızım. İkisinin arasında tercih yapabilirdim. Senegal'de de oynayabilirim, Fransa'da oynayabilirim. Fakat ben tercihimi Fransa'dan yana kullandım. Çünkü orada büyük oyuncular var. Ve Thierry Henry gibi oyuncularla milli takımda oynama fırsatı buldum. Ve bu benim için çok büyük bir gururdu onlarla beraber oynamak ve bu milli takıma hizmet etmek. İsmim Ali Mert, soyadım Öztürk. Galatasaray U12 takımında stoper oynuyorum. İyi bir forvet olmak için neler gerekir? Beaucoup de travail. Après les entraînements, il faut rester. Öncelikli olarak çok çalışmak. Yani antrenman yapıp işiniz bitmiyor. Antrenmandan sonra da akşamleyin kalıp gerekirse kaleciyle beraber bol bol çalışmak gerekiyor.
Ancak forvet oynamak sadece gol atmak için değil. Gol atmak için tabii ki takımın da olması gerekiyor. İyi bir takım olmadan siz isteseniz de çok fazla gol atamazsınız. Ama forvetin tek görevi de gol atmak değil, bunun da bilincine varmak lazım. Aynı zamanda da dönüp arkadaşlarınıza defansta yardım etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla iyi bir forvet olabilmek için bu özelliklerin sağlanması gerekiyor. Adım Enes Büyük, Galatasaray 12 kalecisiyim. Bunca yıllık kariyerinizde gol atmakta zorlandığınız kaleci kim? Il y a un gardien un jour qui m'a... İlker Casillas Real Madrid'de ve Petro Cech Arsenal'deki gol attım fakat beni bir hayli zorladılar. Real de Madrid et aussi Petro Cech. Adım Ozan, soyadım Gündüz. U12'nin kalecisiyim. Kötü bir maça çıktınız. Ayağa nasıl kalkardınız? Travailler plus. Je pense qu'un joueur de foot, quand il fait un mauvais match, même quand il est bon, her şey çalışmaya bağlı. Yani kötü bir maç geçirsen bile ertesinde hemen çok çalışman gerekiyor. Kötü bir maç geçirmiş olabilirsin ama kendine özgüveninle ve çalışmayı bir araya getirdiğin zaman aslında sen tekrardan iyi bir oyuncu oluyorsun. Kendi iyi olan özelliklerini kaybetmiyorsun. Sadece çalışıp birazcık daha üstüne koyman ve devam etmen gerekiyor. Kötü bir maç geçirsen de. Et puis de travail. Quand tu travailles, les choses suivent en général. Bizim takım olarak ona bir sürprizimiz vardı. Ils ont un surprise pour toi en tant qu'équipe. Merci beaucoup. Çok teşekkür ediyorum. Beni çok duygulandırdınız ve umuyorum bir gün Fenerbahçe'ye karşı kazanırsınız ve o gün ben size bir sürpriz yapacağım. Voilà, j'étais avec mes coéquipiers, mes nouveaux coéquipiers, les jeunes. Bugün takım arkadaşlarımla beraber bu röportajı yapmaktan dolayı çok memnunum. Beni çok güzel ağırladılar ve ne kadar şanslı olduğumuzu bir kez daha gördüm. En çok sevdiğimiz işi meslek haline getirmek çok güzel bir duyguydu. Ve umuyorum ilerleyen zamanlarda tekrardan görüşürüz. Bien accueillis dans cette famille de Galatasaray. Et puis je leur souhaite bonne chance et j'essaierai de venir les voir jouer un jour. Allez Galatasaray.